Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni muiq-eu aryamq, muiq-eu arnan tiqnan, aqduimaf tiqkawv lof-aer par za-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf-eu aryamq za-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Laqkhaq caer duidui mir-a. Iqnan khawfni aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer parya dzoerlar-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq parya yurgeuf mirnae, laqkhaq yawr caer nya. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 17-anr nae 19-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga gui ma. Khaqmae lafkhoer khanr anr-ir-eu jeq, bawma lafkhoer anr-ir-awr, khoergar nae tiqtiv sar-iq tiqtiv lafnyir irdov ghae-eu nawmaf maqsiq nya te lor. Aerkhawf, khaqmae-anr khar dovle-euq jeq-aq, nuima lafkhoer nae dovlar-awr, tsawrhaqzaq-anr maqshawr ni bipyeuf-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima lafkhoer nae dovlar-euq jeq-aq, aqcawq-anr saef-eu, aqcawq-euq miqzaq yawzaq-anr banq-eu, heulof-aer ghae-eu nuima jav-eu nuinoeq deuq hawr-eu, tanrjoe joe-eu, jaqmyawf myawf-eu, aqcawq-anr maqngeur-eu jeq daeqlaef-eu, heulof-aer ghae-eu maqtsaq maqdawr-eu nuinoeq nuilov deuq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq sharsawr-awr nae povtser geuf kar-eu. Aqduimaf mirtsaq-euq khoertav yawdaef daef ngae, tsawrhaq nyiq ghaq laer pyeuf-awr nae yawdaef daef nya mir-a. Tsawrhaq nyiq ghaq pyeuf-awr nae yawdaef daef-eu laer aer-eu heu-aq, aqjeq-anr aermawf-eu nga laer aernar, yawbae tiq ghaq aqsurghaq nga laer aernar, yuryaf taq-euq tsawrhaq, aqcawq-anr maqbi mawr mawf-eu, aqcawq-anr maqbi siqnya mawf-eu tsawrhaq khoerghaq, aqduimaf-euq lafkhoer jawr-eu heughaq daef yaf mawf-eu, yawqha pyeuf-eu jeq aqcawq-anr maqbi mawr mawf-eu, heu yawbae tiq ghaq mae. Nar nyiq ghaq tiq ghaq aqjox ghae tsawrhaq la laer aernar, aqcawq aqdui-anr hawngae, awr, tov-aer ghae-eu tsawrhaq nga lawr laer, aqdui aqcawq-anr bi hawmawr nae, aqcawq-aq aqdui-anr heulof-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer, aqdui nae aqcawq-anr bi hawmawr mawf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq heu nyiq ghaq yawawf-a laer ngae tiqjawr, tif, aqcawq-anr maqbi siqnya mawf-eu tsawrhaq, maqbi mawr mawf-eu tsawrhaq, nyiq, aqcawq-anr bi siqnya mawf-eu, aqcawq-anr bi mawr mawf-eu tsawrhaq, heu nyiq jeq aqdui-euq lafkhoer anrluf gar dur mir-a. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq khawfni sharnoeq hawgeuf kar-eu, nawq-euq mawrdo lafkhoer maqaer, ngaq-euq mawrdo lafkhoer maqaer, heulof-aer ghae-eu jeq anrmya laf laer. Maqngeur nar, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr haw sher, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq jawr nga laf laer. Teumirnae, Jarlif-eu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer tsawrhaq-anr maqmuiq maqshawr-eu jeq bipyeuf-ir nyani, iqbaxzaq bipyeuf-ir nyani, maqngeur nar tsawrhaq-euq mawrdo lafkhoer maqshawr lar-eu jeq aqgeu jeq nga laer, aqgeu jeq jav nga laer, garkawv heu-anr tafler-awr nae ja sawr-eu jeq jav-eu mae. Sanqpaq Yeqsur yawawf awf-aer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqgeu jeq laer maeqnaeq-euq nga laer aernar, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf nae dzaq anr-eu jeq baqdanae nawmaf-anr maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq maqbi pyeuf-ir nya laer. Aerkhawfni, nawmaf-euq khaqmae lafkhoer nae dovle-euq dawqdeuq baqdanae nawmaf-anr maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq deuq bipyeuf lar nya mae laer, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr Sanqpaq Yeqsur garkawv heukawv yawmuiq paq-aer maeqnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur heulof-aer garkawv heukawv-anr tafler-awr nae heulof-aer maeqnaeq-eu nga laer aernar, tsawrhaqzaq khaqmae-anr nae dovle-euq dawqdeuq-aq, aqgeu gar nae dovle-euq nga, khaqmae-anr nae dovle-euq maqngeur-a laer aernaeq-euq mae. Aqgeu gar nae dovle-euq nga laer aernar, nuima lafkhoer nae dovle-euq mae laer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq heu-aq, nuima lafkhoer khar noeqtaq-eu lof-aer, nuima lafkhoer khar sharnoeq-eu lof-aer ngaeqdov laf-eu mae, tmrdov laf-eu mae. Khaqmae-anr nae dovle-euq dawq heudeuq-aq, khaqmae-anr nae taef-aer dovle-euq maqngeur. Aerkhawfni, nuima nuinoeq nuidur lafkhoer nae marmarni lafkhoer pawnae dovle-euq dawqdeuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, dawq heudeuq baqdanae tsawrhaqzaq-anr maqmuiq maqshawr-eu jeq bipyeuf-ir nya mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq nuima lafkhoer maqmuiq nar, maqshawr nar, nuima lafkhoer iqbax anr-eu nar, maeqboeq nae khawf ngaeqdov laf-awr, aqlaf nae khawfni mrdov laf nya mae. Teumirnae, nuima lafkhoer maqshawr nar, mrdov shardov laf-eu, ngaeqdov tmrdov laf-eu khawfni maqshawr-a. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daef-eu jawr-eu nar, ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer nae mrdov shardov laf-eu jeq nga laer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq heu-aq, ngaeqdov laf ngae tiqjawr, mrdov laf ngae tiqjawr, nuima lafkhoer nae mrdov laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Heulof-aer durni, tsawrhaq tiq ghaq nuima lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq anr nar, nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer ngeur nar, mrdov shardov laf ngae, yawmuiq jeq mrdov laf mae, yawmuiq jeq tmrdov laf mae, yawmuiq jeq ngaeqdov laf mae. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer pawnae muiq nar, lafnyir paw khawfni muiq mae laer aermawf mae. Lafkhoer paw maqmuiq nar, lafnyir paw mrdov lef-eu jeq khawfni maqmuiq-a laer byacaevni, heulof-aer jav-eu mae laer, heulof-aer pyeufdov lar mae laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maeqnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf Kalizaq geufluf-eu deuq sharnoeq paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Kalizaq deuq myaq tiqpav lafnyir paw lavmuiq-eu taef-aer laejae-eu mae. Lafnyir paw aqjox-aer dm muiq nya nga, myavpyawq aqjox-aer taqmuiq nya nga, lafnyir paw aqjox-aer lavmuiq aqjox-aer lavcav khawf, nuima lafkhoer maqmuiq nar, gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae Kalizaq deuq, aqjeq mirnae aqduimaf lafnyir paw lavmuiq-eu taef-aer laejae nga. Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq heu lafnyir paw taef-aer lavmuiq-eu laejae nga laer aernar, aqcawq hawngae bi hawmuiq-eu gharduq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqcawq hawngae bi hawmuiq-eu gharduq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Maeqtsoeq yaw-aer dm muiq-eu, myavpyawq narmaer yaw-aer lavtsaq-eu, aqcawq bi haw-awr nae bi jaceuq-eu gharduq pyeuf-eu mae laer mawrlar mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf arnavni laejae-awr nae lafnyir paw arnavni lavmuiq ma, arnavni lavshawr ma, lavcav ma laer noeq-eu khawfni, aqduimaf-euq lafkhoer paw, nuima lafkhoer paw maqlavsav maqlavmuiq maqlavshawr nar, tsaq-eu dawr-eu lafkhoer nae maqdaef nar, lafkhoer paw heu hmq-anr maqlavsav nar, lafnyir paw arnavni lavsav khawfni, tiqjeq gardanr maqtsoeq nga. Aqduimaf aqsurghaq pyeuf-eu heu, aqsurghaq geufmawf-eu, aqsurghaq pyeufmawf-eu, aqgeu gar nae ya lavpar nga, yamr nga laer nar, nuima lafkhoer nae yamr-eu mae. Lafnyir paw nae maqngeur, dm-eu ghaq-eu paw nae maqngeur. Aerkhawf nuima lafkhoer paw muiq-eu shawr-eu jeq, yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer nae mr ngae tiqjawr muiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf mae. Teumirnae aqduimaf yawqghaq yawqnavluf lafnyir paw lavmuiq-eu navmaqtser lafkhoer paw lavmuiq geuf kar-eu. Aqduimaf-euq nuima heu-anr lavsav kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-eu lof-aer, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 23 yawzaq 25 hawr 26 lafkhoer heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf-anr, awq-aq tanqkhof-eu dur-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf yanoeq shaqdui dui taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq khmqmaq hawr-eu hawqghawv deuq lafnyir paw yawmuiq paq-aer jovshawr taq-euq khawf, lafkhoer paw-aq, nawqdzaq khavdzaq-eu jeq hawr-eu nuikhanr huiq-eu lafkhoer lavzaf taq-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Myavbaef-anr dur-eu Paqliqsaer deuq-or, khmqmaq-euq lafkhoer paw laef-eu jeq-anr jeqhuq jovshawr-awq. Khoershawr mirtsa lafnyir paw khawf shawrlar taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr aqjeq laer aernaeq nga. Nawmaf-euq nuima lafkhoer jawvlav ni ghae-eu khawf, nawmaf-euq lafnyir paw lavmuiq lavshawr-eu taef-aer laejae nga laer, heulof-aer ghae mr-eu jeq-aq, maqtsaq nga laer, maqmuiq nga laer, Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-euq mae. Lafkhoer paw lavshawr-eu ghaq aryaer huiqdzaeq mae. Lafnyir paw lavshawr-eu navmaqtser. Teumirnae aqyawfmaf-anr lafkhoer paw muiqlar shawrlarni laejae-awq laer Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-eu mae. Lafkhoer paw lavmuiq ghaq ngae tiqjawr heugar aertaq-euq, khoershawr mirtsa lafnyir paw khawf shawrlar taef-a laer aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq-euq mae. Teumirnae aqduimaf-anr khawfni iqnan yawqghaq yawqnavluf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Aqduimaf lafnyir paw lavmuiq-eu taef-aer maqngeur, lafkhoer paw muiqlar shawrlarni aqduimaf ya laejae-eu mae, ya mr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, arshaq shaqlar ngae tiqnan-aq, aqduimaf-euq nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq yawtsaq yawdawr jeq, aqduimaf-euq lafkhoer jav nar, aqduimaf ngaeq-eu tmr maqaer, mr-eu shar maqaer, muiq-eu shawr-eu lafkhoer dovlar-eu jeq pyeuf mae. Heulof-aer mr ngae tiqjawr, aqduimaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu tiqjeq pyeuf mae. Heu-aq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir duidui-eu tiqjeq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu lof-aer, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr khawfni, maeqnaeq laf luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf lafnyir paw taef-aer maq lavshawr ni, maq lavmuiq ni, aqduimaf aryaer huiqdzaeq dzae-eu jeq-aq, lafkhoer paw lavshawr kar-eu, lafkhoer paw muiqlar ngae tiqjawr, lafnyir paw khawfni shawrlar taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-euq lof-aer aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr khawfni aernaeq laf luf-eu mae. Teumirnae aqduimaf-euq nuima lafkhoer, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu jeq jav nar, iqbax yawjawf yawlaf deuq jav nar, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq kar-eu, aqduimaf-euq nuima heu-anr bi tsiqshawr kar-eu, aqduimaf-euq nuima heu tsiqshawr ngae tiqjawr, lafkhoer paw tsiqshawr-aq ngae tiqjawr, lafnyir paw shawrlar-eu mae. Lafnyir paw shawrlar-eu aer-eu khoer-aq, aqdui ha ngaeq-eu tmr-eu maqaer, aqdui ha mr-eu shar-eu maqaer, shawrlar mae. Teumirnae iqnan khawfni, yawqnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Kharya gaq-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.